Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr ceuq ciqmanr nae jaceuq ma. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq luf-eu gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan muiqdui dui-eu arnan shuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer bidaef keuv naeq-aq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baq haw-eu saeq ghawqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan khofshuif-anr lar-anr-euq mirnae tsawrhaq yawmyaq ghaq, tiqnan khawf-aq guiqlanq za-eu arkhof, tiqnan khawf-aq ghaqler-eu arkhof, tiqnan khawf-aq Yawsanr Miqyaer-euq cirtoeq laef-eu arkhof, tiqnan khawf-aq Yawsanr Miqyaer aqdui-anr sheuqghae-eu arkhof laer, yawqha yawqjeq uqdzan taqtaq-aer saqlaq yawmyaq ghaq maeq mya lawr. Tiqnan khawf-aq Miqyaer cawba-eu arkhof laer maeq deuq maeq, tiqnan khawf-aq Miqyaer uvlanr arkhof laer maeq deuq maeq mya lawr. Ghawqmya jeq uqdzan taqtaq-aer yawqha-anr Miqyaer nae panmaeq-euq yawqha Miqyaer-euq dawqkawq yur yur-aer ghaq bif-eu online paw ghawqmya gar yagaq mya lawr. Iqnan-eu gar online paw narhaq luf-eu gaq iqnyir deuq yawqghaq navluf-ur haw-awr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae yurtaq-euq mawrtoq nar aqjeq nga laer ngeur nar, tiqnan khawf-aq ngaq nae yurtaq-euq mawrtoq-aq, Jaceuq sanqbof 119 yawzaq 105 mae. Aqjox boftaq nga ngeur nar, Miqyaer-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir maeqshi cirkhmq pyeuf-awr, ngar ir-eu garma-anr byanaeq laf-eu yawshaef mae laer aertaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Manr Jarlif-anr nar, aqyawf heulof boftaq-euq mae. Manr Jarlif ghae aqyawf heulof boftaq mae. Aqkaq Jarlif ghae heulof boftaq. Aerkhawf Aqkaq Jarlif hawr Manr Jarlif-anr kasheu sheu-eu tiqdawq-anr nya lawr. Aqkaq Jarlif-anr nar, nawq-euq dawq-aq laer aer-eu nya lawr, ardanq bae gar. Aerkhawf ni Manr Jarlif-anr nar, nawr kaqpav dawq diq laer aer-eu mae lawr. အကျွန်ုပ် ခြေရှေ့မှာ မီးခွက်ဖြစ်၍၊ အကျွန်ုပ် လမ်းခရီးကို လင်းစေပါ၏ laer, nawr kaqpav dawq laer aer-eu mae lawr, Manr Jarlif-anr nar. Aqkaq Jarlif-anr nar, nawq-euq dawq laer aernaeq nya lawr Miqyaer. Teumirnae ngar nar Miqyaer-euq dawq laer zmq ma lawr. Miqyaer-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir maeqshi cirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr byanaeq laf-eu yawshaef pyeuf mae. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr ceuq ciqmanr nae jaceuq ma. Tiqnan khawf tiqkhof khawvlanr Miqyaer-euq dawq nae aqdui-anr sheuqghae, aqduimaf hageuf kar-eu. Tiqnan khawf khawvlanr aqdui daefzir-anr Miqyaer-euq dawq nae bi sheuqghae kar-eu. Miqyaer-euq dawq laer aer-eu, nawr kaqpav dawq laer aer-eu aqjeq-anr aer-eu nga. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1 nae 3-anr gui ngaejawr-aq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aer-eu mae. Aerkeuv mawf-eu-aq Miqyaer-euq dawq laer aer-eu, nawr kaqpav dawq laer aer-eu-aq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae lawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-anr aerkeuv mawf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 3-anr gui ngaejawr-aq, aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer aer-eu mae lawr. Mirtsaq khoertav kharjav-eu kharjawr-eu dawqtawvluf aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer. Aermawf-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq bae-euq yawsanr pyeuf mae lawr. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ceuq ciqmanr nae jaceuq kar-eu. Aqdui daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nae bi sheuqghae kar-eu. Jarlif yawoer lafkhoer Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr ghoe nae, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae sheuqghae gar yamawr nga lawr. Kae, Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 14-anr par haw ngaejawr-aq, Miqyaer-euq dawq siqyaq jir pi-awr mirtsaq-anr jawrler-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq laer aer-eu, nawr kaqpav dawq laer aer-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu nga laer yawduq baw-aer 100 เปอร์เซ็นต์ 100 ရာခိုင်နှုန်း byan-eu mae lawr. Miqyaer-euq dawq siqyaq jir pi-awr mirtsaq khoertav jawrler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu maqngeur nya lor. Ngeur mya lawr. Panmaeq sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 13-anr haw ngaejawr-aq, aqyawf tsawrmyanr-aq Miqyaer-euq dawq laer myanr taq-euq mae laer aer-eu mae lawr. Tov-ir aqmiq gar nawr kaqpav dawq pi laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq armyanr-aq Miqyaer-euq dawq laer mae. Nawr kaqpav dawq laer mae. Jarlif yawoer-anr aqduimaf ghofkhaw ler kar-euq, Noraq laer kur-eu tiqpyaq jawr mae lawr. Aqyawf pyaq-anr Miqyaer aqyawf-euq dawq nae sheuqghae-euq mae lawr. Noraq pyaq-anr sarbaq baoq ma bideuv-euq mae. Sarbaq khoer-aq aqjeq-anr aermawf-eu nga, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-euq mae lawr. Sarbaq khoer smq tiv deuv-euq mae lawr. Smq tiv mirnae Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr daeqcaev taq-euq mae lawr. Sarbaq-euq lafkhoer jaqjeq dawrjeq tiqbyan-anr nae maqjaq jir coer ni jaqlof dawrlof dawrlof ghaqlof-eu guiqlanq tiqbyan anr-eu mae lawr. Noraq pyaq nae deuv-euq sarbaq lafkhoer-a lawr. Sarbaq deuv ghaq-anr nae mirtsaqzaq-anr urlar-awq laer kur ngae, mirtsaqzaq deuq maqur ler-a lawr. Noraq pyaq yaef ghaq taef-aer urler-awr nae, lawq lafkhoer armyav nan ur nga, 150 nan aerghaq ni ur-eu mae lawr. Ardanq bae sanqbof gui nae mawf mae lawr. Lawq khoer uqyaer yaer le-awr ircuf irbyoe dovlar-awr nae, mirtsaq-anr nae 50 cav aerghaq ni danqgor ghae-awr nae, 150 nan sarbaq lafkhoer ur-eu mae. Sarbaq khoer 150 nan ircuf hawrtav jav-euq mae. Aerkhawf Noraq paeq-aq maqdzaq maqdawr jir coer-a. Aqmeq. Miqyaer nae sheuqghae-euq maqngeur nar, Miqyaer aqyawf dawq nae sheuqghae-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae sheuqghae-euq mae. Noraq pyaq-anr Miqyaer nae sheuqghae-euq mae. Sheuqghae-awr nae Aqlaqlar laer kur-eu gawqjawq-anr mae, Noraq-euq lawq naqler-euq mae. Ircuf awvle-euq mae. Awvle ngae awq-aq tiq mawr pyaeqdov ghae-euq mae. Larghov yaqpan nae awq-aq tiq mawr pyaeqdov ghae ngae maqghof lar-a lawq. Aqjeq ghae mirnae maqghof lar-euq garkawv-aq, ngar maqja sawr-a lawq. Ja sawr nar garkawv manr-ir-eu mae-a lawq. Awq-aq pyaeqdov ghae ngae maqghof lar-a lawq. Khoernar ngae povjawr-aq khaqkhoeq par pyaeqdov ghae-euq mae-a lawq. Khaqkhoeq nar Saqloq arnae yawshuif shuif laer nmqlar-euq tov-awr nae caev-aer nae Noraq jawrgar ghoflar-euq mae. Mirtsaq khoertav ircuf gui-ir nga laer Miqyaer sarkir byaqnaeq-awr, Noraq paeq-aq larghov pan-anr nae mirtsaq khoertav dovle-euq mae. Dovle nae Miqyaer aqyawf-anr bae sheuqghae-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr sheuqghae-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr cawba-euq baqdanae, aqyawf-anr jaqlof dawrlof dmlof ghaqlof-eu jeq bif-eu uqtaf, shir-eu jeq-aer khawf bibuq-ir-euq baqdanae, lawrduq gawq-awr nae Miqyaer-anr uqduq tanq-euq mae. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf jir khofshuif-anr lar-anr nae Miqyaer-anr uqduq tanq maqlor. Khofshuif-anr khof-ir lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, maeq-eu shuf-eu jeq, haiq-eu muir-eu jeq, tser jeq yar jeq yatanq puq yatanq mawr yaf-euq khawf, khofshuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer laqkhaq caer tavni aqdui-anr sheuq-anr naeqlaf mirnae, laqkhaq caer tavni aqdui-anr sheuqkeuv naeqlaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr aqter uqduq tanq-eu nae ardanq bae maqlor. Miqyaer-euq myavpyawq-anr aqter pov maqlor laer aqduimaf yawqha sharnoeq kar-euq. Heulof-aer Noraq paeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi lawrduq gawq-awr jeqzaq saef-awr uqduq tanq ngae, Sanqpaq Miqyaer nuima lafkhoer aqjox noeq ler nga. Awr, ngar mirtsaq-anr ircuf nae maqpar shawrjae ma laer nuima-anr noeq ler-euq mae. Noraq paeq yaq nae jeqzaq saef-awr lawr nae uqduq tanq gar, Miqyaer-euq narmaer-anr shawrkeuvni shawrler nae Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq uvdeuq khofshuif lafkhoer daef-anr lar-awr nae, khofshuif lafkhoer daef-anr laf-awr nae, Miqyaer-anr aqter danqbae-euq yawfjir yawqyawf navluf daefzir nae uqduq tanq-euq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer danqbae-euq yawfjir yawqghaq navluf daefzir Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr lafkhoer danqbae gar geuf mawf-eu mae. Aqyawf-anr ardanq bae-awr nae uqduq tanq gar geuf mawf-eu mae. Aqyawf-anr ter jaceuq gar geuf mawf-eu mae. Aqyawf-anr ter ciq ciqmanr gar geuf mawf-eu mae. Noraq paeq yaq nae jeqzaq saef-awr lawrduq-anr maqdav-awr lawr-euq khoer, Sanqpaq Miqyaer-euq narmaer-anr yawshaw nya laer aer-eu mae lawq. Haleluya! Gaq-eu nyir deuq nae Miqyaer-anr jaceuq-euq tersar, Miqyaer-anr uqduq tanq-euq tersar, Miqyaer-anr ciq ciqmanr-euq tersar, Sanqpaq Miqyaer yawshaw nya laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, khoertaef maqjir-a. Noraq paeq-aq-euq daefzir hawrtav, aqdui laer han huiq le tiq hmq bidov lar-euq mae. Aqdui laer han huiq le tiq hmq bidov lar nae hawsher laer aer mae Miqyaer. Aqdui laer han hawsher laer, nawmaf aqdui laer han-eu hardov lar ngae, mirtsaq khoertav Miqyaer-aq, ircuf nae yarkhaq maqpar dar laer aermawf-eu dawqtsuif ma laer noeqtaq de laer Miqyaer aernaeq-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer sheuqghae baqdanae khofshuif lafkhoer daef-anr laf-awr, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer naeq-aer kuirtof parya ciq baebae-eu, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tanq parya bae-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr parya jaceuq-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer ghaq parya yur-eu, arnavni muiq nga nyir deuq-or. Aqyuif nyir deuq daefzir khawf Miqyaer guiqlanq bif taef laer jan ma de. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr jir Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr ghoe nae sheuqghae-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq jawr paw nar-aq, yanrcuini bighae-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq jawr paw nar miqdzaq hawzeur byacaev ghae-eu bibya-euq mae. Uqcif paw, nan'ghanr paw nar, Irsaqleqlav tsawrhaq jawr paw nar, mqdmr-anr yeur byacaev bighae-awr, Irjirtuv tsawrhaq jawr paw nar mqdmr-anr yeur navcuini bighae laer hawlanr naeq-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr ghoe nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawlanr naeq-euq mae. Maeqhu smq jeq keuvle ngae mq-anr nae maqnar kaqmur bi oe nae bidzaq-euq mae. Ircuf maeqlar ngae, ircuf khaqjawv-aer khawf bi coer lar. Ircuf maeqlar ngae khaqlo-anr ircuf bi yoerle-awr bi dawr naeq-euq mae. Aqyawfmaf maeqtsoeq aqyawfmaf saqnawv maqcaer ni Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnaq mirkhanq-anr lar-euq mae. Heu-aq Miqyaer nae sheuqghae-euq guiqlanq pyeuf mae lawq. Aqmeq. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir shaq-eu yan jeq arnav-aer tanqpuq khawf, khofshuif lafkhoer bidaef-anr laf-euq Miqyaer-anr ciq ciqmanr nae jaceuq kar-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq arnav-aer shaq arnav-aer zan jeq yadaq khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae baqdanae Kaqnaq mirkhanq-anr lar-anr nae guiqlanq ya gar yamawr mae. Aqduimaf jir tiqnan khof lafkhoer guiqlanq za taef-a. Aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawq nae bisheuqghae kar-eu, aqdui-euq daefzir-anr, aqdui-euq daefzir-euq aqkuir maeqshi jav-eu tserkhmq, aqdui-anr aqdui-euq garma-anr yawshaef byanaeq-eu yawshaef-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav, Aqda Miqyaer jawr jav-eu nuisar of laqkhaq caer jeq tsofngar-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya guiqlanq deuq hawr-eu Miqyaer-euq dawq nae aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf daefzir-anr sheuqghae luf-ur laer, iqnan guiqlanq shar lafkhoer Miqyaer-euq jeq dawqkawq ghoe-awr ghaq yurgeuf-eu ghaq naq naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf.